Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Пелиты Сабина уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ программӕйы. Сабырдзинады фӕзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый абон федта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан. Арӕзтадон организаци кусы ӕмбӕлгӕ домӕнтӕм гӕсгӕ. Горӕты сӕйраг рӕвдз кӕны ӕви нӕ, уый базыдта. Сывӕллӕттӕм гӕсгӕ махӕй уынӕм, тынг хъӕугӕ хъуыддаг у. Федералон проект «Билет в будущее» ӕххӕст кӕнынц 76 регионы, се хсӕн Цӕгат Ирыстон дӕр. Проектӕн йӕ сӕйраг хӕс у скъоладзаутӕн баххуыс кӕнын сӕ фидӕны дӕсныйад равзарынмӕ. Мах хъуамӕ равзарӕм сӕ цард уыцы аивадимӕ чи сбӕтта, ахӕм сывӕллӕтты. Ӕмӕ нӕ ирон аивад бӕрзӕндтӕм чи схизын кӕна, ахӕм сывӕллӕттӕ агурӕм. Цӕгат Ирыстоны аивӕдты лицеймӕ ӕвзарынц скъоладзауты. Акци цӕуы проект «Одаренные дети» фӕлгӕты. Курдиатджын сывӕллӕттӕн ӕххуыс кӕнынц республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы бардзырдмӕ гӕсгӕ. Коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд 43 адӕймаджы, ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 6463. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 569 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ис 536, ковидимӕ 13-ӕй, реанимацийы 41 адӕймаджы, аппаратты фӕрцы улӕфынц 13-ӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 17 сывӕллоны ӕмӕ ӕхсӕз хистӕр кары адӕймаджы. Ӕхсӕз сывӕллоны ӕмӕ фондз хистӕрмӕ рабӕрӕг кодтой коронавирус. Рахизфарсы районы сӕйраг рынчындоны та ис 10 адӕймаджы, тӕссаг низ дзы рабӕрӕг цыппармӕ. Хуссар Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтыл бафтыд 30 адӕймаджы. Дохтыртӕ нысан кӕнынц, хӕцгӕ низ кӕй парахат кӕны, уый тыххӕй тӕссаг уавӕр. Пандемийы райдиан республикӕйы фӕрынчын сты 227-ӕй. Уӕрӕсейы марынты куы байгом сты, уӕдӕй нырмӕ 137 адӕймаджы. Хуссар Ирыстоны гигиенӕ ӕмӕ эпидемиологийы центры сӕйраг дохтыр Томайты Зӕлинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ивгъуыд суткӕмӕ сарӕзтой 132 иртӕсты. Рынчынтӕ дзӕбӕх кӕнынц сӕ хӕдзӕртты, фӕлӕ кӕцыдӕртӕ бахъуыд госпитализаци. Сӕйраг санитарон дохтыр Кочиты Маринӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй коронавирус кӕмӕ ис, уыдон рӕуджыты низӕй дӕр тыхсынц. Раздӕрон куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕ сӕхгӕдтой карантины. Бирӕвӕрсыг медицинон центры сывӕллӕтты рынчындон ифтонг ӕмӕ цӕттӕ кӕнынц низ куы апарахат уа, уӕдмӕ. Бахъуаджы рӕстӕг уагдон ӕххуыс кӕндзӕн ковидӕй 100 рынчынӕн. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан ӕмӕ горӕты арӕзтады управленийы разамонӕг Беслехъоты Зауырбегимӕ сбӕрӕг кодтой сабырдзинады фӕзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Ныридӕгӕн нывыл кӕнынц сӕйраг аллейӕ ӕмӕ проспекты галиу фарс. Тагъд рӕстӕг дзы кӕронмӕ равӕрдзысты гранитӕй плиткӕ. Беслехъоты Зауырбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстытӕ бирӕ сты. Арӕзтадон организаци архайы ӕмбӕлгӕ домӕнтӕм гӕсгӕ. Тагъд рӕстӕг арӕзтад дарддӕр уыдзӕн Горькийы ӕмӕ Дзанайы фырты номыл уынджы онг. Кировы районы 190 гектарыл ныссагътой фӕткъуыты дыргъдон. Талатӕ фӕхӕцыдысты 2010 азы Горный сад Аланийы куыстуаты зӕххыл. Дыргъдӕтты зайы фӕткъуытӕ ӕртӕ хуызы – Кармен, Либерти, Флорина. Адӕмӕн уарзон дыргъты хуызтӕ химикаттӕй пырх кӕнын нӕ хъӕуы. Ныллӕг бӕлӕстӕй фыццаг тыллӕг райсдзысты фидӕн аз. Куыстуат фӕнд кӕны йӕ фӕзуат 200 гектарыл апарахат кӕнын. Ныртӕккӕ уал цӕттӕ кӕнынц мӕр, бӕрнон куысты сӕм паддзахад дӕр фӕкӕсдзӕн. Талатӕ ӕрбаластам Елхотӕй, Дегустая о компания. Ӕртӕ разновидности. Дзӕбӕх ӕмӕ рӕсугъд фӕткъуытӕ уыдзысты. 190 гектарын сагътам. Фыццаг фӕткъуытӕ райсдзыстӕм 2 азы фӕстӕ. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы Ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕ скъолайы къӕпхӕны. Ахӕсдзӕн дыууын фарӕстӕм октябрьмӕ. Сӕ зонындзинӕдтӕ бафӕлварыны фадат ис цыппӕрӕм къласӕй иуӕндӕсӕм къласы онг ахуырдзаутӕн. Олимпиадӕ арӕзт у цыппар къӕпхӕнӕй. Скъолайы, муниципалон, регионалон ӕмӕ кӕронбӕттӕн федералон. Скъолайы къӕпхӕны архайджыты нымӕц у иннӕтӕй фылдӕр. Ахуыргӕнӕндӕтты олимпиадӕтӕ цӕуынц санитарон домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Кӕронбӕттӕн къӕпхӕны уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призерты бон у паддзахадон ӕмӕ муниципалон астӕуккаг профессионалон ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм бацӕуын ӕнӕ фӕлварӕнтӕй сӕ олимпиадӕйы профильмӕ гӕсгӕ. Скъолайы ӕмӕ муниципалон къӕпхӕнты хӕслӕвӕрдтӕ цӕттӕ кӕнынц регионалон сӕрмагонд къамисы уӕнгтӕ. Се хсӕн сты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ ӕмӕ дӕсныйады уӕлдӕр институты кусджытӕ. Олимпиадӕйы архайынц хуыздӕр ахуырдзаутӕ. Ахуыргӕнджытӕ бӕлвырд кӕндзысты ӕмӕ сбӕрӕг кӕндзысты хуыздӕр ахуырдзауты. Республикӕйы цӕуы профилактикон мадзал «Пешеход». Йӕ сӕйраг нысан у адӕмы бахъахъхъӕнын фӕндаггон фыдбылызтӕй. Инспектортӕ сӕ цӕст дарынц Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ нӕ республикӕйы районты фылдӕр змӕлд кӕм ис, уыцы бынӕттӕм. Инспектортӕ уромынц, фӕндаггон фӕтк чи халы, уыцы фистӕгцӕуджытӕ ӕмӕ хӕдтулгӕты шофырты. Ныхас кӕнынц, фӕндаггон змӕлды домӕнтӕ чи не ххӕст кӕны, уыдонимӕ. Арӕхдӕр аххосджын вӕййынц хӕдтулгӕты шофыртӕ. Фылдӕр хатт фистӕгцӕуджытӕн нӕ дӕттынц фӕндаг, закъонхалджытӕм кӕсы административон ивар. Уый та у иу минӕй 2000 соммӕ ввахс. Профилактикон мадзӕлтты фӕрцы инспектортӕ сӕрмагондӕй се ргом аздӕхтысты сывӕллӕттӕм дӕр. Цӕгат Ирыстоны аивӕдты лицеймӕ ӕвзарын скъоладзауты. Акци цӕуы проект «Одаренные дети» фӕлгӕты. Курдиатджын сывӕллӕттӕн ӕххуыс кӕнынц республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы бардзырдмӕ гӕсгӕ. Сӕйрагдӕр та у, ахӕм сывӕллӕтты курдиат раргом кӕнын ӕмӕ сӕ хъомысдзинад афойнадыл сбӕрӕг кӕнын. Хореографтӕ, зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ нывгӕнджытӕ абалц кӕнынц республикӕйы скъолатӕм. Уым ныхас фӕкӕнынц скъоладзаутимӕ. Зӕгъӕм, нывгӕнджытимӕ бакусынц сӕ хъуыдыкӕнынадыл ӕмӕ сныв кӕнынц, фидӕны горӕт куыд уынынц, уый. Музыкант байхъуысы, цавӕр хъӕлӕсӕй зары саби, хореограф та фӕхуыздӕр кӕны сӕ уӕнгты айст. Тынг бацин кодтон, ахӕм ахуыргӕнджытӕ кӕй ӕрбацыдис, ӕмӕ мӕм кӕй байхъуыстой. Зӕрдӕ тынг дарын, кӕй мӕ равзардзысты лицейы ахуыр кӕнынмӕ. Сӕ бон у азарын дӕр, акафын дӕр. Мӕнӕ нывтӕ дӕр кӕнынц. Фӕлӕ мах хъуамӕ равзарӕм сӕ цард уыцы аивадимӕ чи сбӕтта, ахӕм сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ нӕ ирон аивад бӕрзӕндтӕм чи схизын кӕна, ахӕм сывӕллӕттӕ агурӕм. Ӕмӕ нын мӕмӕ гӕсгӕ нӕ къухы ӕфты иуӕй-иутӕ тынг курдиатджын разынынц сывӕллӕттӕй. Ӕмӕ уыдон уыдоны равзарӕм, нӕ? Ӕмӕ ахуыр кӕнын райдайынц аивӕдты лицейы. Уый фӕстӕ сын мӕмӕ гӕсгӕ сӕрмагонд скъола уыдзӕн, арӕзт ӕрцӕудзӕн тагъд рӕстӕджы. Ныр та лицейы архайынц ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй архайынц, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Конкурс «Я расскажу тебе о войне» уӕлахиздзаутӕ схорзӕхджын кодтой. Сывӕллӕттӕ ирдӕй сӕ хъуыдытӕ равдыстой хӕсты цауты тыххӕй. Архайджытӕ Фыдыбӕсты Стыр хӕсты сӕ хӕстӕджытӕй чи архайдта, уыдоны нывтӕ скодтой. Уымӕй уӕлдай ма Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры нывтӕ дӕр. Конкурсы уыдис бирӕ куыстытӕ, снысан сӕ кодтой, Ирыстонӕй хӕстмӕ чи ацыд, уыцы хӕстонты кадӕн. Ӕдӕппӕтӕй фӕсивӕд равдыста 400 куысты бӕрц. Архайджытӕ сӕ кармӕ гӕсгӕ адих кодтой ӕртӕ къордыл. Алы къорды дӕр уыд цалдӕр уӕлахиздзауы ӕмӕ лауреаты. Я решила нарисовать концлагерь, потому что... Мӕн концлагерь сныв кӕнын бафӕндыд, уымӕн ӕмӕ йӕ афтӕ арӕх ничи ма ныв кодта. Ӕнцонтӕй ӕрхъуыды кодтон, куыд ӕй ныв кӕндзынӕн, уый. Ныв кодтон партизанты, стӕй салдӕттӕ танкӕтыл куыд бадынц, уый. У нас вот этот конкурс. Ацы конкурс арӕзт вӕййы нӕ республикӕйы. Алы аз дӕр дзы фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц йӕ архайджытӕ. Сывӕллӕттӕ цымыдисӕй фӕархайынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы конкурстӕ ахсджиаг сты, цӕмӕй фӕсивӕд ма рох кӕной хӕсты цаутӕ. Картины, зӕгъгӕ, равдыст бацӕттӕ кодтой Беслӕны ӕстӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Мадзал снысан кодтой ирон адӕмы ирддӕр стъалы Хетӕгкаты Къостайы 165-ӕм райгуырӕн бонмӕ. Сывӕллӕттӕ афӕлгӕсыдысты ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы сфӕлдыстадыл, бацӕттӕ кодтой цымыдисаг экспозици. Ахуырдзаутӕ Къостайы нывты бауагътой царды комы улӕфт, се хсӕн хъыггӕнӕг зӕд, дондзау, дурсӕтджытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Бацархайдтам скӕнын ацы мадзал викторинӕйы хуызы. Алы нывы тыххӕй дӕр бацӕттӕ кодтам цавӕрдӕр цымыдисаг цау йӕ историйӕ. Ӕмӕ йӕ викторинӕйы хуызы сывӕллӕтты размӕ рахастам, сывӕллӕттӕ хъуамӕ базыдтаиккой, цавӕр ныв у, куыд хуыйны. Куыд фӕзӕгъынц, цалдӕр хатт фехъусыны бӕсты, 100 хатт фехъусыны бӕсты сывӕллон иу хатт куы фена йӕхи цӕстӕй, уӕд ын уый бирӕ ахъаззагдӕр уыдзӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ рабон сывӕллӕттӕ уыцы нывтӕ куы феной, удгоймаг нывтӕ ӕмӕ ма сӕ Къостайы нывтимӕ сӕ фарсмӕ уый куы феной ӕмӕ ма йын йӕ ном дӕр куы фехъуса, мӕнмӕ гӕсгӕ, бахъуыды йӕ кӕндзӕн. Равдысты архайдтой куыд хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ, афтӕ кӕстӕртӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма сабитӕн равдыстой йӕ уацмыстӕм гӕсгӕ ист мультипликацион нывтӕ. Уӕдӕ скъолайы бӕстыхайы фенӕн уыд поэты музӕ Анна Поповайы ӕмӕ йе ндӕр зонгӕты сурӕттӕ. Абон ӕз бирӕ ногдзинӕдтӕ базыдтон. Зӕгъӕм, Хъахъхъӕнӕг зӕды Къоста Анна Поповайы сурӕт сныв кодта, уый. Азӕй-азмӕ мах нӕ ирон литературӕйы урочыты ахуыр кӕнӕм Къостайы сфӕлдыстад ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕхи тагъд бацӕттӕ кодтам ацы бонмӕ. Ацы мадзал тынг цымыдисаг уыди ӕрмӕст махӕн нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр скъоладзаутӕм махмӕ чи хъуыста, уыдонтӕн. Федералон проект «Билет в будущее» цы 76 регионы хӕст кӕнынц, уыдоны хсӕн Цӕгат Ирыстон дӕр. Проектӕн йӕ сӕйраг хӕс у скъоладзаутӕн баххуыс кӕнын сӕ фидӕны дӕсныйад равзарынмӕ. Архайынц дзы ӕхсӕзӕм къласӕй 11-ӕм къласы онг ахуырдзаутӕ. Нӕ республикӕ проекты архайы 2010 азӕй нырмӕ. Ивгъуыд аз онлайн хуызы тестытӕ баххӕст кодтой 1037 ахуырдзауы, 137 скъолайы. Уый скъоладзаутӕн у сӕ 28%. Ӕдӕппӕтӕй мадзалы архайы 6970 сывӕллоны. Дзӕуджыхъӕуы бирӕвӕрсыг техникум ӕмӕ Цӕгат Кавказы арӕзтадон техникумы практикон ахуыртӕ куыд цӕуынц, уый федта не сфӕлдыстадон къорд. И когда мы нажмем до конца вот рычаги эти, то провод очистится автоматически. Игорь Трегубов ахуыр кӕны Дзӕуджыхъӕуы ӕвддӕсӕм скъолайы. Фарӕстӕм къласы ахуырдзауы цымыдисы ӕфтауы электрон приборты арӕзт. Фӕнды йӕ базонын, ӕргъӕвӕгмӕ иу фӕцагайдӕй агъуыст рухсӕй куыд байдзаг вӕййы, уый. Ныр ын фадат фӕзынди уый тыххӕй фылдӕр базонын, электромонтажы дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ бамбарын. Фӕнды мӕ фидӕны медицинон къабаз равзарын, фӕлӕ уый бӕлвырд нӕма у. Электромонтажы дӕсныйад дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Фӕнды мӕ базонын, куыд кусы рухсдӕттӕн системӕ, цы фӕрӕзты руаджы ӕрбахӕццӕ вӕййы электрон тых хӕдзӕрттӕм станцӕтӕй. Уый тыххӕй ардӕм ӕрбацыдтӕн. Бакӕсдзынӕн, бафӕлвардзынӕн, гӕнӕн ис ӕмӕ фидӕны ацы дӕсныйад равзарон. 2010 азӕй нырмӕ нӕ республикӕйы ӕхсӕз ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕн Сӕ бон у профориентацион проекттыл кусын. Ахӕм фадат сын фӕзынди проект «Билет в будущее»-йы руаджы. Сывӕллӕттимӕ кусынц 10 ахуырадон фӕзуаты. Зонгӕ сӕ кӕнынц дыууын ӕхсӕз дӕсныйады сусӕгдзинӕдтимӕ. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй йын ис ахсджиаг нысаниуӕг. Надо сказать, к сожалению, что многие из наших уже даже выпускников, которые учатся в 11 классах, вот я бываю, разговариваю с ребятами и спрашиваю, кто определился со своей будущей профессией, куда будете поступать. И всего класса, может быть, две-три руки буквально поднимается. Мы хотели бы, и вот этот проект тоже направлен на то, чтобы уже начиная с шестого класса ребенок задумывался, не просто задумывался, а мы ему даем возможность пройти тесты, посетить площадки. Дзӕуджыхъӕуы бирӕвӕрсыг техникумы практикон ахуыртӕ цӕуынц авд компетенцимӕ гӕсгӕ. Се хсӕн чъырӕйцӕгъдӕг автомеханик, сантехник, электромонтаж ӕмӕ сӕрылвынӕджы дӕсныйӕдтӕ. Ахӕм ахуыртӕм ӕрвылбон ӕрбацӕуынц алы скъолатӕй дӕр. Абон у Дзӕуджыхъӕуы ӕвддӕсӕм скъолайы рад. Узнали. Ӕз ардӕм ӕрбацыдтӕн дыккаг хатт, бирӕ ногдзинӕдтӕ базыдтон. Фыццаг уал нын амыдтой теорийы хуызы куыд хъӕуы дзыккутӕ ӕлвынын ӕмӕ рӕсугъд фасын. Ныр та фӕлварӕм нӕхӕдӕг ӕлвынын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, чызг цыфӕнды дӕсныйад дӕр куы равзара, уӕддӕр ацы зонындзинӕдтӕ кӕдфӕнды дӕр бахъӕудзысты. Цӕгат Кавказы арӕзтадон техникумы та ахуырдзаутӕ сӕхи фӕлварынц фондз компетенцимӕ гӕсгӕ. Се хсӕн сухое строительство и штукатурные работы, зӕгъгӕ, компетенци дӕр. Абон ардӕм практикон ахуыртӕм ӕрбацыдысты ӕртын ӕртыккӕгӕм скъолайы ӕстӕм къласы ахуырдзаутӕ. Скъола ӕрбацыдтӕн ацы техникуммӕ, цӕмӕй сахуыр кӕнӕн, куыд хъӕуы штукатурить. Схъуыды кӕнын арды бахъӕуджени точно, кӕд мын мӕ хӕдзар уыдзӕни, мӕ бинонтӕ мӕ мӕхуыдтӕг сараздзӕн ремонт. Тынг мын у ам интересно. Возможно, после школы ардӕм ӕрбасауджан ахуыр кӕнын. Проекты хӕст кӕнын райдыдтой 2010 азы Уӕрӕсейы президент Владимир Путины хъӕппӕрисӕй. Аххӕссыд милуан скъоладзауӕй фылдӕрыл нӕ бӕстӕйы 6000 горӕтӕй. Нӕ республикӕ ацы проекты архайы ивгъуыд азӕй нырмӕ. Сывӕллӕттӕм гӕсгӕ махӕй уынӕм, тынг хъӕугӕ хъуыддаг у. Ӕмӕ уыцы саби кӕм цы базондзӕни, кӕм цы фендзӕни, уӕлдайдӕр та мӕнӕ тӕккӕ рӕстӕг. Ам та стӕй иннӕ площадкӕты фендзӕни, бамбардзӕни, мӕ йын бацамондзысты ӕмӕ йӕ бон суыдзӕни равзарын йӕ цардфӕндаг. Уый амонд нӕу. Ӕмӕ уыцы амондыл мах мӕнӕ архайӕм, кусӕм, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕм уымӕй дӕр фӕкӕсӕм ӕмӕ сын баххуыс кӕнӕм. Федералон проект «Билет в будущее» арӕзт у ӕртӕ къӕпхӕнӕй. Нымӕцон платформӕйыл профориентацион иртӕстытӕ, практикӕ ӕмӕ ахуырадон амындтытӕ. Йӕ фӕзуӕттӕ кусдзысты ноябры ӕмбисмӕ. Дзадзойты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.